Moi roztōmili, posuchejcie coś mało wiela ô kolybce. Kiejsi hańdowni na cieszyńskij ziemi, jak jeny sie w chałpie urodziło dzieciō, to matka go dowała leżeć do kolybki. Nojprzōd były pleciōne z wikliny, a wieszało sie ich na powole, na sztyry porwozy. Dziepro potym sie zaczło robić kolybki, co ich znōmy terazy. Wiela razy było tak, że kolybkã poradził zrobić starzik, bo kiejsi ludzie wiyncyj robili ze drzewym, tōż poradzili z niego wyciupać, a wyrzazać kajco. Jak jeny starziczek sie dozwiedzieli, że sie mu urodzi wnuk lebo wnuczka, a staro kolybka już była połōmano, to chnet rychtowoł kōnski drzewa, co z niego pomału zaczōn strugać szumnōm kolybkã. To była jednako procno robota, tako ganc dłubaczka, bo musioł wszysko piyknie wystrugać, a potym szmyrglym to piyknie wyrownać. Wiela razy jednako było tak, że w jednyj kolybce sie wychowało aj 20 dziecek, bo sie w nij wyhulało trzi generacyje. Hańdowni, jak w kożdyj chałpie, było aj 12 dziecek. To kolybki sie ani niy dowało do szopki, bo furt a furt jakeś dzieciō w nim leżało. Ale jak baji już trza było kolybkã kańsik wrazić do schrōny, to potym wiela razy sie rozeschła, tōż jōm dycki gazda musioł wrazić do wody, coby sie jij napiła. A niy było nic lepszego jako kolybani, coby dzieciō uspać, ale wiycie sami, jak to je. Ôkrōm tego, że sie go hulało w kolybce, to jeszcze trza było mu śpiywać, bo dziepro pieśniczka ku tymu kolybaniu zawierała dzieckōm ôczy. No a przeca nojszumniejsze pieśniczki śpiywała nōm matka, a dłaszka jeny klupała, a cicho zgrzypiała, jak sie kolybka kolybała. Ku tymu jeszcze godziny cykały na ścianie, a jak jeszcze za ôknym szuścił deszcz, to dziecka spały roz, dwa, trzi. Ale były takowne podciepy, co za pierōna niy chciały spać. Tōż sie ich w kolybce hulało, a i godzinã niż usnyły. A kiej były bliźnioki, to sie ich kolybało dwiema rynkami, a jak już niy szło rynkōm, to potym szłapōm. Wiela razy matka stowała do dziecia w nocy, a potym jak lygała spadki do legiera, to kolybkã ruszała iny tak lachko, a głowã już miała na zogłowku, bo sie jij chciało fest spać. Starki dycki prawiły, coby niy kolybać prōżnyj kolybki, bo wiela razy było tak, że starsze dziecka prziszły do izby, a sie chciały kolybkōm pobawulkać. Ale stareczka ich dycki ôdgonili, bo prawili, że potym, jak sie do nij wrazi dzieciō, to go bydzie boleć głowa. Ponikierzy wiązali czerwōnōm maszkã na kolybce, bo wierzyli, że ôna prziniesie dziecku szczynście. A starziczek, jak strugali kolybkã, to wiela razy zebroł na niōm lipowe drzewo, coby dzieciō chnet a dobrze spało. Bo lipa to bōł strōm, co chrōniōł przed złymi mocami. Eśli to je prowda, to ganc niy wiym, ale wiym cosik na isto, że kieby niy kolybani, to by niy szło dziecek uspać, ani ich uhulkać, jak beczały. W kolybce, jak my leżeli, to my piyrszy roz sie uśmiechnyli do matki, a ôna rada, choć urobiono, nas ścisła ku sobie, ku sercu. W kolybce my piyrszy roz uwidzieli familije, jak prziszły wszyski ciotki, ôjcowie, a kaj gdo na nowickã. No a w kolybce przeca my piyrszy roz usłyszeli ô Pōnbōczku, jak staryczka porzykali, coby my byli zdrowi. Iny starusno kolybka, co dzisiej już stoi kańsik w muzeum, iny ôna wiy. Wiela dziecek sie w nij wyhulało, a wiela sie matki po nocach utropiły, coby nas wychować. Ta kolybka na isto zno wszyski nojszumniejsze pieśniczki z cieszyńskij ziemi, co nōm śpiywały matki, starki a ciotki. Jak kolybka zgrzypi, a lachko klupie po dłaszce, matka śpiywajōm starusnōm pieśniczkã, na polu padze deszcz, a szuści po liściach na strōmach, to nic lepszego do spaniŏ żodyn niy potrzebuje. Iny, że tego już niy ma. To se dzisiej iny możymy przed spanim pospōminać.